Ti sugat ket mabalin a maimbagan, ngem ti pilat nga imbatina. Adda dagiti tiempo saan apulos mapukaw, adda dagiti lagip akayat tayo kumaalipatan. Ngem tunggal agmaymay sa tayo. Agsubliken agsubli dagitoy iti panunot. Addamet dagiti napalabas a nagbalin amang ted kada tayo iti pigsa. Tapno maipturan tayo dagiti sumaruno pay apanubok iti biyag. Naimbag nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Siyak ni Asterisk Mr. R ket daytoy iti programa tayo amang ipalagip kadagiti pakasaritaan ti ayat pamilya. Panagsakripisyo ken panagbaligi iti tenga dagiti nadagsen a panubok daytoy ti Asterisk AAGP ti inapalabas. Ita nga aldaw. Denggen tayo ti pakasaritaan ni Jenny. May sa ababay anang panaw iti bukod na apagilian tapno agtrabaho idiyay Saudi Arabia. Sa diyay nasarakan na ni Arnel ti lalaki ang nagbalin a kaayatan na. Asawa ken ama dagiti anak na. Nangrugi ti amin iti ayat ken namnama. Nambangunday ti pamilya, nangaramidda kadagiti plano. Ken namnamaenda adumteng ti aldaw asaanen a masapul ni Arnel, nga agsubli iti adayo apagilian. Ngem adda dagiti pasamak asaan apulos mapakadaan. Iti maysa kumaan naragsak akasangay. Nagsagana ni Jenny ken dagiti, anak na iti maysa a sorpresa para ken Arnel. Ngem imbes a naragsak a panagsubli. Maysa a nakapakigtot ken nakalkaldaang, a kinapudno ti simampet iti ruangan ti pagtaenganda, aniya tinapasamak ken Arnel. Ken kasano a nabaliwan dayta a kanito ti biyag ni Jenny ken dagiti anak na. Papagayam, isaganayo dagiti pusoyo, tadaytoy apakasaritaan ket saan laeng a maipapan iti ayat. Daytoy ket maipapan iti panagpukaw, panagsakripisyo, ken iti maysa nga ina apiliten na, nga agtakder uray kasla awanen ti pigsana. Denggen tayo ti umuna apaset ti surat ni Jenny. Ditoy, Asterisk LAAGP ti inapalabas. Pasensya ka na bakit? Awanak iti sibay mo yung nagpasngay ka. Ay, wan nga rod lang ay. Sana pala, tadamot ni mama. Isunti mang kadwakan ka. Amo ka di nakabaybayan. Wanin anyapin nga rod ti mabalin ko. Kat panawan nakmat ka. Panawan ka para iti masakbayan to dagiti agbalin nga anak ta. Ken maysa, uri adaywakan ka. Sikalat tati adda iti puso ken panunot ko. Bakit? Talaga? Promise, bakit? Pexman? Pexman. Mamatay man. Ay, ayatin ka unay-unay, Jenny. Dahil ta kumati ka na yung nga imulam iti panunot mo. Agyaman nak, Arnel. Ay ayatin ka mat unay-unay. Sapay ko matadikan to agbaliw. Awan to ti agbaliw, bakit? Di ka rin ta. Sika, kat siksikan to lang ti babae nga ayatek. Sika lang ti agtagi ko dito'y pusok, Jenny. Hello, baby. Daddy is here. Ay na, nakaluklog magtianak ta. Bakit? Siyempre, alagang mami ko naman. Aywan kayan, bakit? Ada good news. Anya day tanak ay. Imanugot ti ospital a pagtrabahuak, iti yearly a panagbakasyon ko. Talaga, Arnel? Wen, isong agsagana ka, bakit? Ngamin, tunggal agawid ak. Sigurado ang mapalaban ka. Anya? Wala, tapno mapasaron mo na dagos ni baby. Iso ka no, baby. Oh, makita? Wen, kunana. Alam mo, Enan. Kaano nga rin ti panagbakasyon mo, Arnel? Surprise! Sika talaga, Arnel. Mahilig ka iti sorpresa. Kanayon nakasorpresahan. Siyempre mata. Kasta ti kinapatag mo kanyak, bakit? Ay, sus. Oh, kat,
man no abulan nga iti bakasyon mo, Lakay? Makabulan lang nga ron. Ay nalakay, saan mo alalaangan ti makabulan? Agyaman ka kit di, tayo manugot ti ospital nga agbakasyon ka iti maisa abulan. Dagiti daddo man tupay di ta, kat saan da makabakasyon? Sa bagay matkit di ha. Iso na lang, tanong nakabakasyon na. Kasla nag-date yal daw. Siyempre, nakatambay ka laang ditoy, iso akas lang mabibiit. Ngam panagrik nam laang dayta. Oo nga ron. Iso nga umay ka man, bakit? Tay papas ko ti iliw ko kun ka. At the good news ko kan ka Lakay. Anya dahi ta, bakit? Masigugan. Pagpaiso? Wen, jak nagbinulan. Iso ang nangalak iti pregnancy test. Dayjay, naamwak anak karga anak manin. Ay na, nagsayat no kasta, bakit? Talaga na parabor ti Diyos kada ta. Wen nga rod Lakay. Ket day pati kanayon ko apagyamyamanan ken ka. Kasla kayat kumanan ti agbakasyon no kastoy laheng. Sigawan. Agpatulong ka kada mama ang mga aware ka ni Nathan. Iti kasta, saan ka marigatan? Nang runa, tamasikog ka manan. Wen, awan rumbang apagdanagam Lakay. Saan pa'y matadakkel ti tiyan ko? Iso akabaulak pa'y nga awiran ni Nathan. Sige, umawag ako manan inton rabi. Agsubli ako ni ti Jutik. Itaydak pa'y ngamin nga awagan. Taado ti pasyente mi ita. Sige Lakay, ket agan-anad ka di tawan. Di mo baybay antibagim. Wen, awan rumbang nga pagdanagam kanyak. Kabalak ti bagik, bakit? Sige, bye! Arnel Lakay, Apay, bakit? disi sa isan titawan ni Nathan. Agkin say mata ni Nicole iti umay abulan. Dadakkelan dagiti anak ta. Adumatan dagiti binangon ta negosyo. Malaksid iti dayta. Adda pa yan nagatang taatalon kanyogan. Panagkunakit umdas mat siguron dagita amang biag kada tayo Lakay. Iso ano mabalin, uray saan ka kuman ngagsubli jay Saudi. Anday ta ka manan, bakit? Di mat na pagsaritaan tanday ta banag. Arnel, Maudin da ito yung ipapan ko iya Saudi. Promise. Agfurugudak to niti sumaron na panagbakasyon ko. ay, no namin anumon nga imbaga dayta. Ang aging gait na, di mo pa'y tinutungpal. Kastaya. Mala, talaga maudin da ito bakit? Promise. Talagang agfurugudak ko niti sumaron na panagawid ko. Abag gusto. Malpas tumot ti kontrata kay Saudi. Diyak to nagrinyo. Iti kasta. Agdeden na tayo kadag iti ubing. Ay, talaga ang nagbiit ti panawan. Talo at awan gaya man tinapalabas. Manipod nagpasaw din ni Arnel. Kanayon abisi. Iso asaan may unayan ang makasarsarita kadag iti ubing. Nadyak agbitot. Dandanin malpas ti kontrata na. Saan mo't ngaminan ang nagbakbakasyon. Tamasayangan ka no iti busbusan na. Ay, aguray ka. Kasangay na matgaya man iti umay alawas. Ay na. Saan nga mawawag Ay sus. Nalabit a sorpresaan na kami mananday dyan. Ay tinasayaan. Agpatulong nga kadagiti anak ko. Awagak mataniipag ko. Itikas na. Adda kadwak amang plano para iti birthday surprise mi iti asawa.
Aday ta, mami. Nakasagana aminan para iti pa birthday party tayo ka ni daddy. Wan iho, maragsakan lakit di daychay. Numakita natiin sagana tayo para kan ko na. Aywan, tay lechon nga nga in-order ko. Awan pa'y ka di. Undawi ka nung tiritson manang. Imawag itay. Nalabit nga si Deoganday jay. Nasayaat nga rod no kasta ading ko. Nathan iho. Mami? Pakialam man bi iti pitakak iti silet ko. Mangala ka iti pagbayad tayo iti lechon. Sige, mami. Manang Jenny, Oh, apay John. sumangpet nga ta ni Manong Arnel. Masigurado ka kasta ading ko. Pag ko na manang, Saan ngamin ngay mauawag? Saan ang nagparparik na apulos? Kanjak makontak ti number na. Kas di akanayon ter aramiden na. Nupaawid dito Pilipinas. sa bagay, talaga ang mahilig ngamin amang sorpresa dahil di akabsat mi manang. Naku namon, John. Iso nga amok nga iranana ti panagawid na iti mismo akasangay na. Ada nagsardeng alugan iti batog. Aywan, ang mga nutilit sundaytan manang. Nalabit akas na. Sige, ituloy mo latan ti aramidam. Tas siya akong ti mapanmang kita. Sige manang. Duamat alugan ti nagsaruno asimangpan. Lukatak ti cake. Lugan mat ti pulis ti simmaruno pay asimangpan. Adda lalaki arimar iti kotse. Ni mat Manong Arnold. Juan. Kabsat ni Arnel nga addamat laeng ijay Saudi. Umasidagan dito eh. Jenny. Manong Arnold? Siya nga roti pa. Ay na, imbag man ta nakaawid ka mat bayaw. Ni Arnel, kaduam ka di? Juan. Sa dino tayan ti asawak, Manong. Kunak tupay kat amang sorpresa maninday kay. Apay ngay nga adda kadwayo a pulis, kando ang matilugan nyo. Apay, saan kayo kadian nagkalugan kinikabagis mo, Manong? Anya ka di maninday to'y apakulot ni asawak. Jenny, di ka ko mamakmaklat. Pagkalmaam la ko matirignam. Ha? Ni, apay, Manong Arnold? Denggan na ka ko. Denggan manasaya ti bagakan ka. Pati rin ko matipakin na ka ko ibag. Ikagpabahagi ti lidaya marikrik na. Apay ati asawak pa'y tinakapasamakan ti kastoy, Manong. Apay! Jenny. Awan mat tinadagdaka mat nangadagayam rekrit na. Pagkurakit talaga ngayong gagara ng ilimad kada tayo ti may papan iti sakit na. Naladawan, hindi mabuan na iti doktor. Ni stage 4 gaya mo ti sakit na a blood cancer. Unay matlakit din ti kastoy agasat ti asawa. Kunak no sorpresaan da kami iti mismo nga aldaw ti kasangay na. Ngamda kami matgayam ti masorpresa. Nagsakit. Nagsaam ti kastoya na pasamakan ka, Arnel. Arnel, asawa. Apay ang pinanawan da kami kasano kami pahitan kadagiti anak. Ipag, kalma ka lang. Pag-aasim. Anya na, Jay.
Ay naapog, naitaan agring ka. Ah. Apa yan? Agan anukan apog. Ah. Naitaan! Ay, Naitan! Naitan! Naitan, anak ko! Diyos ko, tarabayong kumadi anak ko. Di mo ko mabaybayan. Pangasim ka di ako. Ispalam ti anak ko. Diyos ko. Husto ko man dayta pa nagsasangit mo manang Jenny. Kita mo, limlim talagang dagiti matam, gapo iti kasasangit mo. Tinasaya at agawit ka pa'y laangon. Siyak pa'y lang timang bantay ka ni Nathan. Inton bigatan ti tabon ni Manong Arnel. Iswanas ka nagpapigsa ka. Apay akas to'y matan, di mapaspasamak iti pamilya. Apay. Manang, Natay iti blood cancer ti asawa. Ita, ang ngangabit matibiyag ti anak ko gapo iti leukemia. Kat tinasakit. Adang iti stage 4 ti sakit ti anak ko. Unay matan ti kastoy agasgasat dagiti agamak. Unay yan, Diyos ko. Manang Jenny, Nagsakit akit kita ti kastoy agasasahan ni Nathan. Nagsakit. huston manang. Apay nga isupay tinadaan ni ti kasta sakit. Siyak lakuman. Siyak lakuman, Diyos ko. Mami, Nathan, anak. kas marigat anak mo, mangas. Ha? Mabit lang ang tayabak ti doktor, anak. Saan? Di nakpanawan. Please. Sa nagbayag. Nathan, anak. Di ka kumamit ang sawi ti kas na pang-aasim. Di mo ibat-bati ni Mami, Wen. Lumaban ka, anak ko. At dalaan ni Mami dito, eh. Mami. Ingat nga to na dagiti mo na. Akas ladagaw gawatan na. Nathan. Mami. Saan, Arnel? Saan? Pangasim ta di mo kumamit ikuyog ti anak na. Maasi ka. Saan? Saan, Nathan, anak ko? Nathan! Ipag. Kahit tabtabon lang ti asawa. Gamita, malamlamayan manen ti anak ko. Unay matan di kastoy na pasama. Amo ka na rigat. Yung masapol na kalunan tayo ti amin. Talaga siguro. Ngaging galangan di tatin ti Diyos. Abiyag Darnel kanaitan. Tangam apoy adagiti payagamak tinakapasamakan ti kastoy. Apay. Nalabit nga daras ko na. Nuapaya na pasamak amin dagitoy. Talaga iti Diyos. Di ka mawalan ni tinamnama.
Amok nga na napimpintas a plano na parakan ka. Laglagi pa nga dapay ni Nicole. Isuarong ko na lang nga agbalin ka natin. Uwan nga paiso. Sa dino tiyayan ni Nicole. Awan ti rumba nga pagtanagam kan ko na. At dahil tinatalga na kasasaad ni Nicole. Tinasayat. Iturog mo pa tapno makainan na ka. Da kami pa lang ti makamo dito Kumusta kayo ni Pag? Ni Nicole, kumusta man tan? Kaasi ti Apo, nasaya at kami matlat na. Oh, kunak no nagsugli kan ijay Saudi manong. Kinapudno na agpamanila kitan. Intun bigat nga minan ti flight ko. Di magasak labiit, tao may kay kumustahin nga gina. Kasta ka di manong. Wani Pag. Amum, maragsa ka na ka makakita iti kasta lang amita. Agsubsublin ti sigod aganaygay mo. Sana nakas ka dagiti napalpalabas nga aldaw. Wen abayaw, naamiris ko ngamin, asa anak arumbang agpailuyos iti nakaro aliday. Ngamin, mabaybay akmatan ni Nicole. Masapon nga agbalinak anatibkar para iti anak ko. Nagrigat. Nagsam, tinapasamak kadagiti akamak. Yamnaskan nga awatak. Amok apan nubok laang ti Diyos dagiti kanya. Puno day tayo Pag. Kat mamatiak nga danapimpintas sa plano na para kan ka. Kayan para iti anak mo. Amok adi na kay baybayan ti Diyos. Iso di yung arudliwayan ti kumararagkan ko na. Wan bayaw. Kat agyaman akunay gapu iti kanayon akadam iti sibay mikin ni Nicole. Sika tinangan andingay kan nangasasikaso kada kami. Manipod pimusay ni Arnel. Ita, agsubli ka ni Jay Saudi. Kailiw da kayon tulakit, di bayaw? Di agdanag. Taka na yung nagtuti umawag ka na kayo ka ni Nicole, Ipag. Agyaman bayaw. Agan anad kanto kumaijaywan. Di mo baybay antibagim. Ni Apo Diyos ti kanayon amang tarabay kan ka, Manong Arnold. Papagayam, nadagsen unay tinapasamak iti ibiyag ni Jenny, iti may salaeng akanito. Tinaragsak ko maapanagsagana para iti kasangay ni Arnel ket nagbalin a panagsangit ken panagladingit. Ti asawa a nagkarina nga agawit ken saanen a pumanaw ket nagsubli a saanan a makasao. Saanan a makarakup ken saanan a makitakder iti abay ti pamilyana. Ngem saan pay adayta ti panungpalan ti panubok ni Jenny. Kabayatan a padasen na ngawaten ti panakapukaw ni Arnel. Sabali manen anadagsen a panubok ti simmangpet. Ti anak na anilaytan ket naduktalan nga adda iti napalalo a sakit. Ket iti di mabayag. Napukaw na manen ti maysa kadagiti kang runaan. Ngay patpateg na iti biyag. Kasano nga tatirik na ti maysa nga inaadua nga agsasaruno a mapukaw dagiti ay ayaten na. Kasano ti panagtagder na no ti mismo a pamilyana. Ngay sukoma ti paggapuan ti pigsana. Ket maysa-maysa amay katken kuana. At dadagiti tiempo amay yibkas tayo ti salutsoda. Apo Dios. Apay siyak. Apay ti pamliyak. Apay nga agsasaruno dagitoy a panubok. Saan na dakes ti agsangit. Saan na dakes ti agsalutsod. Kauray ti kapigsaan na tao. Adda tiempo amarikna na akasla awanen ti pagnamnamaan. Ngem ti pakasaritan ni Jenny ket saan pay analpas. Iti sumaruno apaset. Sanguen namanen tis may saa nakabutbuteng a kinapudno. Ti anak na ani Nicole ket masapul amay pan iti ospital.
Ket ti diagnosis dagiti doktor ket may samanen a balita amang pukaw iti nabati a pigsana. To, kasano alabanan ni Jenny ti may samanen a sakit. Si asino ti agtalinayad iti abay na kabayatan akasla maysa-maysa a mapukaw amin dagiti ipatpateg na. Ken iti tengna ti panagladingit. To, adda nga tataw at tumulong ken kuana a makabangon manen. Dahita ti intayo ang moen iti asterisk part 2 ti pakasaritaan ni Jenny. Siyak ni asterisk Mr. R. amang ipalagip kada kayo. To, uray kasano kasipngit ti rabii saan akayat asawen nga awanen ti sumaruno alawag. Agyaman kami iti panagdengegyo daytoy ti programa tayo as LIP ti napalabas. Adda dagiti panubok a mapanunot tayo asaanen a malabsan. Ngem no malpas ti maysa, adda pay gayam sumaruno a mas nadagsen. To, kasla kayat na asuoten no kasano, ti kinapigsa ti puso ken pamati ti maysa a tao. Naimbag nga aldaw kada kayo amin, papagayam siyak ni Mr. To, ket daytoy manen ti programa tayo amang ipalagip kadagiti pakay saritaan ti ayat. Panagpukaw, panagsakripisyo, ken panagbangon daytoy ti asterisk la HIP ti napalabas. To, itiim mo na apaset ti pakasaritaan ni Jenny, na amuan tayo ti panagkita ken panagayadda ni Arnel idiyay Saudi Arabia, nagawid da ditoy Pilipinas, nagasawada. To, ken nang bangonda iti maysa a pamilya nga adda iti ayat ken adu anamnama, ngem iti mismo akasangay ni Arnel, imbes arago, ti simmangpet iti pagtaenganda. To, maysa anakalkaldaang akinapudno ti nangsot iti puso ni Jenny. Nagawid ni Arnel asaan nan a makarakup iti asawa ken dagiti anak na. To, napukaw ni Jenny ti lalaki akadua na amang bangon iti masakbayan ti pamilyada. Ket saan pay anabayag, napukaw na met ti anak daan ni Laytan gapu iti nakaruas sakit. To, iti dua nga agsasaruno a panagpukaw. Kasla naburak ti amin anam naman ni Jenny. Ngem gaputa adda pay ti anak na ani Nicole. Pinilit na ti agtakder. Pinilit na ti agbiag. To, uray ti kadapa nagriing na ketnapno iti ladingit ken lagip dagiti patpateg na anapukaw. Ngem iti daytoy apaset. Adda manen balita amang padas iti nabati a pigsana. Maysa nga aldaw. To, nakaawat ni Jenny iti nakaalar mang atawag. Ti anak na ani Nicole ket masapul amay panadagus iti ospital, ket idi inyebkas ti doktor ti resulta dagiti eksaminasyon. To, kasla nagsardeng manen ti lubong ni Jenny, ada leukemia ni Nicole, kasano alabanan ni Jenny ti maysa manen asakita nangala iti maysa, kadagiti anak na. To, kasano apatib keren na ti anak na no uray isu mismo ket dandani mapukawan iti namnama. Ket si asino ti agtalinayad iti abayda iti panawen akasla awanen ti makapitan ni Jenny. Papagayam. To, isaganayo dagiti pusoyo, tadaytoy apaset ket mangipakita, iti kinapigsa ti maysa nga ina, ti kinaimbag ti maysa ataw ken ti ayat asumangpet iti tiempo asaan apulos ni namnama. To, denggen tayo ti may kadua apaset ti surat ni Jenny, ditoy asterisk ti napalabas. Oh, hello Manong Arnold. Kumusta ka matditan? Kumusta nga iti trabaho? Medyo nabayag adi ka imawag ha. Makumikom kan sakit di. Huwag nga ro, Jenny. Among matan, kanayon nga do ti tao dito ospital. Saan kami amaw-awanan iti pasyente. Manong Arnold. Apayakas lalimitay ka. Adda ka di mati na ibagag, Jenny. Ha? Ay, ikwa. Awan, Manong. Awan. Mamukon. Pasensya ka, Nuan. Sigurado analagit mo manan ni Arnel. Gapo kadagitin bagang. Sorry, ha. Diyak gagara ti pan nakaipalagip ti kapsat ko. Awan rumba nga ikidawam iti pasensya, Manong. Maipalagip laeng ngamin kanyak tinapalabas. Nang ro nakat agpada kayo iti pagtrab-trabahuan iti day ti Arnel.
Kastoy matlaang nga oras idi ti kanayon na nga iaawag kada kami. Dandani kaya man ti death anniversary na. Wen manong, agpalwalo kaming to kas panang lagip kan kwa na iti day nga aldaw. Una, di kagtanag tatumulungan iti magastos. Mangipawita iti busbusan niyo. Ay na, saanin manong Arnold? Insaga na akon daytoy, iso nga oray di kan mangted. Saanin ko nakmet? Igatang muntulatan iti pasalubong mo kada kami, inton agawid ka. Ha? Una nga rod. Anya ti kayat mo pasalubong. Si kantulatan ti agpili, manong. Kan may sa, adaman kan awan pasalubong mo. Tinapatag, nasalunat ka nga agawid. Mami, mapana ko nag-eskwela. Adda ka din ti school service mo, anak. Wen mami, apay, di yun ang ngag. Kat no itay pa'y ngagbusbusi na itiruar ti gate. Ay, kasta aya. Ay na, jak maten na ngag anak ko. Kasarsaritak ngamin iti cellphone ni uncle mo nga Arnold. No kasta, imawag man na ni Uncle Arnold, mami. Wen, kaawawag na lang itay. Kaano nga'y kano ti panagawid na? Ah, mabayag pa'y anak ko. Apay ka di. Ibagam ta igatangan nak iti ado apasalubong. Ah, sige. Ibagak to inton umawag manan ni uncle mo. Ala, ingka nga rudan. Tani, urayan na kanti service mo, anak ko. Sige, mami. Bye! O sige anak, agan-anad ka, wan? Hello ma'am, da kayo kaditina ni Nicole? Wan sir, apay ka di. Umay kayo kumadagos dito ospital. Naawanan ngamin itipuot ni Nicole. Iso ngayon taray may adagos dito ospital. Madama na tamtamingin dagiti doktor ti anak yo, ma'am. Anya? May baga oras mo, misis. Siga ka dito, inati pasyente. Wan dok, siyak nga rod. Kumusta ti anak ko? Kadingitak may baga, misis. Agam anda sakit ti anak yo, leukemia. Katatanda iti stage 1. Anya? Kat masapol nga agpa-chemotherapy ti anak yo, itatanas sa papay. Diyos ko. Mawatak ti marikreg na yo, misis. Ang naskan nga agbalin kayo, anatikar. Masapul nga si kaswan nyo, dagiti masapul na para iti panagkemo na. Sige, doktor. Pangaasiyo taramidan nyo amin na pamuspusan. Tapno maispal ti anak ko. Mami. Nicole, iha. Amo, mami. Saan akong amabutang? Mabutang iti anya, anak ko. Mabutang agmay-may sa mami. Ha? Saan ka mat ngamin nga agmay-may sa anak ko? At dalaang ni mami iti sipay mo. Ala, maturog ka nuhan. Itikas na, pumigsa ka. Mami. Anya day kaya anak ko. Adda ka di kayat mo akanan. Anya ti kayat mo. Ibagam lang ang talain ni mami. Di ka ko magungungat no sumurot akon kadadadi kan manong, wan. Anya, Nicole, iha. Di ka kumamatag sa itikas na. Pangasim. Apay, kayat mo ka di analiday ni mami. Joke lang, mami. Nicole, anak ko. Sige, tamaturog akon. Makaturturog ako na yun, mami. Di nakpanpanawan, wan. Tapno jak sumurot kadadadi kan manong. Jenny, Manong Arnold. nagawid ka dagos. Gapota inyawag ni nanang tinapasamak ka ni Nicole. Agyaman ak manong. Agyaman ak iti kanayon akaadam iti sibay ko. Nang ron ano kastoy amalmaldayak. Awanan yaman na. Sakbayan na uyos ti biyag na iti Arnel. Nagkariyakan ko na. Asaan kayo baybayan? Tungpalag nga rod day tangain kari iti kapsat ko. Manong Arnold.
ala, agawit ka pa ilay di balayo. Ika maturog. Iti kasta makainan na ka. Siya ako hindi makaamo dito ha? Saan, Manong? Dito yakla. Diyak mabalin ang panawan ti anak ko. Dito yakla ang sibay na. Diyos ko. Apay ati pamilyak pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Apay adagiti pa'y anak ko. Siyakla ko man, Diyos ko. Siyakla ko man. Anya tinagbasulakan ka. Apay nga aramidam ti kastoy kanya. Apay. Inalam lang arudan ti asawa. Agraman ti naon ang anak mi. Ita, kastoy manen ti mapasama kiti anak ko. Pangasim, Diyos ko. Gusto ko man. Huston, maasi ka. Jenny. Apay. Apay. Napudpud no nga da Diyos. Pagimbagam ti anak ko. Pagimbagam. Pagmilagruam. Agasam ti anak ko. Diyos ko. Jenny, kalma ka lang. Kalma ka. Pangasin. Pwede danom. Uminom ka pa eh. Makatulong dahi ta. Magkalma tinapnam. Dr. Morales to Rome 148. Beijing, Dr. Room Morales number to ti anak ko, Dayjay. 148. Rome 148. Beijing, Anya ti Dr. mapaspasamak. Morales. Diyos ko. Ispalam ti anak ko. Di mo ka dibaybayan ti anak ko. Diyos ko. Pangasim. Jenny, pagkalma tinapnam. Amo ka sana baybayan ti Diyos ni Nicole. Oh, Diyos ko. Pakawanin nagkadagiti nagkurkurangag. Arami nag-amin na pagayatam. Basta ispalam ti anak ko. Pangasim, Diyos ko. Agpagpakaasyakan ka, Apo. Jenny, Anya ti... Saan? Nicole, anak ko! Nicole! Sana puno na ito'y! Saan? Nicole! Jenny, husto ko man nagsangsangit mo. Maudin nga agaw ti panakalamay ni Nicoleta. Awan pa'y pulos turo mo. Ato'y inyagan ka iti kanan. Mangan ka kumamat. Tatlo na pamigsam. Anong aldawan na kasta ka? Pangasim ipag. Di mo kumamot baybay ang tibagin. Mga ano niya ti mapasamakan ka. Sige lang, Manong. Sana ka mabisi. Ang Jenny. Pangasim tapanawan nagpailang dito eh. Kaya't ko tagmay-maysa. Maturog ka nuhan.
Iti kasta, masapa ka nga agriing. Itulod na ka ni Mami ijay school, anak. Maturugan ni baby Nicole ko. Good night. Jenny. Di ka na tagari, Manong Arnold. Maturog ni Nicole. Amangan numalukag. Di mo pigsaan ti saom. Umay ka. Ijay takusin na ngagsarita. Ala, umay ka. No talaga anasken amaipan iti rehabilitation center ni Jenny. Ay kat isungarod ti aramitan, Barok. Amo ka di mo baybayan ti anak ko. Ay, numabalin la kuma asya kun ti manglakam iti laklakamon na ita. Nakakaasimot ti anak ko. Una na. Di kagdanag. Tasya kung ti makaamoy ti magastos. Ano dagiti gagayem ko asay kaya trist. Isuda ti mang taning ko na. Amok nga gimbag tumat lang ni Jenny. Juan Barok, amok asan abaybayan ti Diyos ti anak ko. Kat agyaman unay kan ka, Arnold. Joan ading ko. Ayaba mong dananang kantatang tamangan tayon. Nakaluto akon. Ha? Oh, apayakas na unay ti panang mulagat mo kanyak. Ay, kuha, awan manang. Mas dao ka siguro, anya. Ha? Di ka agdanag, naimbaga kun. Manang Jenny? Kasla itaklaang ang mapagsisilpod agiti pasamak iti biyak ko. Kaslaak na riing iti kinapudno. Ngawan gaya man ti asawak, kandag iti duwang anak ko. Manang. Nagrikat. Ngamnas ka ng aklunak ti amin. Aklunak ti nagbalin agasat ko. Uray awanan dagiti agamak. Rumbang nalaang nga ituloy ko dagbiag. Amok kan mamatiak. Nga adda na pimpintas a plano ti Diyos para kanya. Correct, manang. Kan syempre, adda kami amang ipatpatagken ka. Wanading ko. Katagyaman Gaputa saan kayo anaumaan ng tartarabay kanyak. Agingga iti panagimbag ko. Naimbag nga orasyon, Nana. Kastamot kan ka, Arnold Barok. Anyang idagita awit mo. Groceries. Grocery ko na. Uwan. Para anyang idagita. Apay, nalipatan nyo ka din nga itangal daw tipan nakaipas ngayon. Ha? Nasdawak nga rod tanasapa nga umawawag ni Jenny. Kuna naasunduag ka no, tamapan kami agpalengke ka naggrocery. Ngam kinunak nga oray siya kon. Agluto tayo ka no, kas pang celebrar tayo iti kasa ngayon, Nana. Oh, ada ka gaya man, Arnold. Anyang iti kukuin nyo di tayong tinidaw. Umunag kayon Uwan nga rod. Ninanang tumot nga minta di nakpaster kan. Mala, sumragkan Barok. Agyamanak iti amin a sakripisyo kan tulong nga impay mo, Arnold. Saan lang ang apara kanyak? Nudikat iti sibubukal a pamilya. Anday ta ka manan. Awan anya man ako nakmet. Ken may isa pakaragsakak ti tumulong. Amumat no kasano ti panagayat ko ken kasan kadi. Arnold, Saan tamat siguro apakabasulan ti panaginayan ta. Amo ka maawatan na tatikabsat ko. Ken may isa, tao talang mga makarik na iti ayat. No kayat mo agad agkalay satan. Iti kasta agbalin aligal ti panagden nata. Juan Arnold.
Kadyak to pulos mao mga agyaman kan ka. Manipod ita, iyawat konti amin kan ka. Si kanti agtagi ko iti pusok. Kat namnamaam apagserbihan ka. Aging gatong palbiyak ko. Ay ayatan ka unay, Arnold. Agyamanak, Jenny. Ikarik nga ipatag ka iti nalablabos pa'y. Ngem pa nang ipatag ko iti baging. Ay ayatan ka mat unay-unay. Papagayam, iti panubok asimang pet ken Jenny, kasla saanen amakanay ti panagsangitapno maikat ti sakit iti pusona, kalpasan ti panakapukaw ni Arnel ken Laitan, ti anak na ani Nicole met tinaamuan nga adda leukemia, ti maysa nga ina asaan pa'y anakabangon iti napalabas aladingit, ket napilitan mane namang ted iti amin apigsana para iti nabati nga anak na. Iti tunggal rabii iti ospital. Binantayan ni Jenny ni Nicole. Uray na bannog, uray saanen a makaidda, ken uray kasla maburak ti pusona tunggal makitana ti panagrigat ti anak na, saan a nagpukaw ni Jenny. Ngem iti daytoy a nadagsen a panawen, adda may sa ataw asaan met anang panaw ken kuana ni Arnold. Ti kabsat ni Arnel ket nagtulnog iti Karina at tulungan na, ken salakniban na ti pamilya ti kabsat na, saan laeng atulong iti gastos ti inted na. Nagtalinayad isuna iti abay ni Jenny iti ospital. Binantayan na ni Nicole ken tinulungan na ni Jenny, ang makapigsa uray kasla awanen tinabati anam nama iti puso ti babay. Ngem uray kasta ti panagpadasda ang mangisalakan ken Nicole, dimteng latta ti aldaw akan kanayon a pagbutngan ti maysa nga ina. Napukaw met ni Jenny ni Nicole, iti dayta akanito. Naikat ken kuana ti maudi nga anak na. Kasla na awan iti kay papanan ti amin, kasla awanen ti rason na nga agriing, agtakder ken agpatuloy iti biyag, gapu iti nakaro aladingit. Napukaw ni Jenny ti panangawat na iti kinapudno, kang kanayon a panunutin na nga adda pay ni Nicole iti abay na sarsaritayan na ti anak na, aywanan na ken patpaturogen nanto pay. Uray awatnen iti sangona, saan a binaybayan ni Arnold ni Jenny, inyeg na isuna kadagiti doktor, ken espesyalista tapno matulungan a makabangon manipud iti pannakaburak ti panunot ken pusona. Dua atawen ti inaramid ni Arnold a panangaywan ken kuana. Dua atawen a panagtalinayad iti abay na. Uray saan sigurado no umimbag pay ni Jenny wenno no mailasat na pay tinakaro aladingit. Ket idi nagsubli ti kinapigsa ken panangawat ni Jenny iti kinapudno. Nasarakan na ati tao asaan anang panaw ken kuana ket ni Arnold. Ti lalaki anang tulong iti panawen nga awanen ti amin. Ti lalaki anang isalakan ken kuana. Iti kasipngetan ti biyag na ken, ti lalaki asaan, nagpukaw iti panagtalek ken kuana. Iti panaglabas ti tiempo, nagbalin anaon uneg ti panagpipategda. Nagbalin a panagayat, ket nagasawada ita, agnanaed da idiay New Zealand ken nambangunda iti may sa abaro a pamilya, ngem iti likudan ti ragsak nga adda ken kuana ita. Saan pulos malipatan ni Jenny ni Arnel. Laitan ken Nicole agbiag dalat tayo ti lagip na, agbiag tayo ti tunggal kararag na. Iti tunggal luana, ken iti tunggal ragsak, amarik na na iti baro abiyag anaitet ken kuana. Ti pakasaritaan ni Jenny, ket mangisuro kada tayo asaan apulos, simple ti panagbangon. Saan akayat na asawen ano nagragsak tayo manen, nalipatan tayon dagiti napukaw tayo. Ti panagbangon ket panangawat a masapol nga ituloy tayo ti biyag. Uray addalat ta ti sakit ken lagip iti puso tayo, ta adda dagiti ladingit asaan a pulos mapukaw. Ngem addamit dagiti tao asumangpet tapno tulungan da tayo nga agbiag manen. Ket no kasla awanen ti pagnamnamaan, nalabit nga adda pay gayambaro adalan a nakasagana para kada tayo. Siak ni sak mistar amang ipalagip kada kayo. Saan na pulos a masukat tiad dagiti napukaw tayo. Ngem saan met abasol ti panangawat iti baro aragsak asumangpet iti biyag tayo.
agyaman kami iti panagdengegyo. Dayto iti programa tayo, ti ina palabas,